Hello guys, welcome back to my channel. Aji ekta unfortunate incident laga opor te olop discuss koribo koina tu video banai ase. Ami khan khobor pai laga hisab te, alag alag source para khobor pai laga hisab te, BOC area Kohima te ekta construction worker fourth floor para taike manu push kurishe koina enka allege kuri thaka ami khan janibo parishe. To etu incident tu exactly kenika hoishe koile tu, etu BOC area te building ekta banai thaka laga homoi te tate construction worker khan kam kuri thakishe koishe. Kam kuri thaka laga homoi te ekta manu ahishe koishe. Ekta mota ahi kena etu balu te pisap kuri thakishe koishe. To construction worker para taike pisap tate nokuribi koi thaka laga homoi te etu kun pisap kuri thakishe aru construction worker taijon muk laga lagi hoi kena thakishe koishe. Eyewitness para koi thaka laga hisab te taikhan enika muk laga lagi hoi kena enika piche te aru mota tu jai ahishe koishe. Hoilebi after some time utu mota tu aru wapas ahishe koishe. This time tu tai ekla nohoi kena alag mota khan ke bi loi kena ahishe, a group of individuals ahishe koishe. To enika muk laga lagi ho time te etu mota khan para etu construction worker ke apni laga ILP koi koi kena etu bi hudishe koi kena ami khan janibo parishe. To enika muk laga lagi time te etu construction worker ke fourth floor building para dekhai dishe koi kena etu allege kuri thakishe. To construction worker tu fourth floor para gira laga homoi te food park laga roof te first tate girishe koishe, piche te aru niche te girishe koi kena etu janibo parishe. To etu gira laga homoi te taike immediate hospital te ICU te loi jaishe, ena kuri kena hardi khan bi bhangi kena ase koi kena etu janibo parishe. To etu incident laga opor te alag alag manu para condemn kuri ase, Linguistic Minority of Nagaland khan para bi condemn kuri ase, aru individuals khan para, aru citizens of Kohima, citizens of Nagaland khan para, manu khan para sob para condemn kuri ase etu. To etu unfortunate incident laga opor te bishi mon dukh ase, ekta nohobole laga ekta hoishe. Etu allege kuri thaka nishina etu mota kun pisap kuri thakishe, construction worker tu tai etu concern thaki kena balu te pisap nokuribi koi thaka laga homoi te tate muk laga lagi hoi kena aru mota tu piche te aru group of guys ani kena taikhan enka muk laga lagi aru hoi kena ILP hudi thaki kena aru piche te etu construction worker ke push kuri dishe koishe, enika koi ase, allege kuri ase. To enika ase koile tu utu mota kun ase aru etu group of individuals khan kun ase thik kura nai. Apni laga ghor hobi, ami laga ghor hobi, ami laga ghor laga materials khan te ahi kena pisap kurishe koile tu etu kun bi khushi napabo. Aru etu construction worker tu tai ki koishe etu thik ase. Ami khan khobor pai laga hisab te etu Anwar Hussain, who is 22 year old, tai tu valid ILP card bi ase de koi kena etu khobor paishe. Ajikali ILP laga tu bishi gorom gorom chuli ase Nagaland te. Kunba manu khan tu etu ILP laga naam para manu ke harass bi kuri ase. Alag alag jaga te taikhan nijor individual checking bi kuri ase. A group of guys jai kena checking bi kuri ase. Kunba tu fine bi loi ase. Kunba tu manu ke jai kena abuse bi kuri ase. Naga manu khan ki kurile bi reasoning para kuribi, ki kurile bi law la hisab para kuribi, khushi mushi nohoi. Hoi, ami khan Nagaland ke sob manu morom kore, ami khan laga jaga te protect kuribole ILP implement kurishe. Ami khan Article 371A thaki ase, etu para ILP tu implement kuribo pari ase. Hoilebi at the same time ami khan ki hoilebi law laga society te ase to, lawless society te nohoi to, ki hoilebi niyom para jai. Ami khan ekta manu para hobi, group of individual hobi, without the permission of authority or administration, ami khan etu, ami khan eku legal nohoi de. If we get the permission from the administration or authority, etu tu legal ase, eku nohoi. Hoilebi permission napai kena ami khan jai kena khushi mushi manu ke harass kuribole, manu ke abuse kuribole, manu ke kiba kuribole laga tu thik nai. Etu kun para kuribole ase, etu authority di kena kurishe koile tu etu tu eku nohoi. Aru non locals pura tu illegal immigrants nohoi to, etu bi janibo lage de. Kunba ekjon ke non-locals ase koile, apni tu illegal immigrants ase koina bi manu enika bi harass kuri kena. Hoi, ami khan laga baba ama khan, nohole dangor manu khan, kunba tu kuntu illegal immigrants ase, kuntu nohoi, kunba tu najane na thakibo pare. Hoile ami khan educated youth khan thik reasoning kuri kena, ki te ki hobo lage, ki te ki nohobo lage, manu laga history bi janibo lage. Ami khan thik proof thaki kena decision khan bi thik loi kena janibo lage. Enika kuri kena authorities khan para, administration khan para ami khan laga help lagi ase koile, of course, we have to give our helping hand to save our Nagaland. Hoi, ami khan sob para Nagaland tu morom kure, ami para hobi, apni para hobi. Aru illegal immigrants tu kon para hoile bi entertain nokuribo lage. Hoile bi at the same time, ami khan law laga society te buhi ase, ki hoile bi step by step thake. Ami khan khushi mushi tu kuribole napare. Etu para ami khan ki kurishe koile bi thik reasoning kuri kena, ki kuribo lage, ki nokuribo lage, etu jani kena kurile bishi bhal hobo koi kena apni khan ke sob ke janai di ase. So guys, aji la video tu imane ase. Apni khan tu video tu importance lagise koile sob manu ke share kuri dibi. Till then, take care and stay safe.